Taseumayang nyan untuk jiôh ngon Iblih. Puasa untuk tapeuleumah peurgeurakan Iblih. Peurgeurakan geutanyoe, Iblih dimeurusan ngon geutanyoe watée tanyoe jaga teuh. Uroe. Sehingga meunyoe dalam kitab Hikmatut Tasyri' geutanyong, kenapa puasa itu mesti malam, mesti siang? Tidak disyariatkan puasa pada waktu malam. Tujuan puasa untuk peuleulah jiwa, peuleulah badan. Sehingga na ureuëng jahé geupeugah, nyang ka trok buleuen Ramadhan, ka trok buleuen theun deuk lom. Nyang ka musibah lom. Buleuen musibah geupeugah. Padahai kon, buleuen Ramadhan adalah buleuen meutuwah. Untuk tuwah geutanyoe, leumoh nafsu, leumoh Iblih. Karena keukuatan Iblih, Iblih i luwa, nafsu i dalam. Konek na nomor HP. Hah? Jadi tanyoe na, ya, na chip, ha? Chip Iblih bak geutanyoe. Tageubri lé Allah Taala nafsu. Keudua-dua jih hana deuh, nafsu hana deuh, Iblih hana deuh. Iblih imeu'en i luwa. Untuk iteupeue rahsia geutanyoe lé Iblih, nafsu tukang peugah. Nyang ka jeuet geuyue puasa, sedangkan bak watée malam yalbisu wa yabitu. Itanyoe óh watée uroe nyang ka tatamong dalam, taéh, taistirahat. Sedangkan tujuan puasa untuk leulah. Karena Nabi neupeugah, sebaik-baik amal kebaikan adalah amal yang melelahkan. Nyang meuri aloh alah teuh. Nyang tah ibadat nyang aloh alah, nyang keu puasa. Dan selain daripada ata nyan, meunyoe teukeudi tabaca, panyang, tapeugah keusimpulan syek mantong bacut. Malam-malam laén tapeugah lom. Jadi, meunyoe teukeudi tanyoe tatanyong keupeue teuma geuyue puasa, ka jeuet puasa nyan uroe. Puasa uroe karena untuk ngat rasa leulah. Untuk ngat deuh lé geutanyoe, ngat leumah bak jiwa geutanyoe, nyang bahwa dunia hana beurlaku bak geutanyoe. Hana beurlaku sabe-sabe. Meunyoe pih hana gét thé, ya. Keunoe yue bloe teuboh silop, ya. Jadi di antara faedah puasa untuk kesehatan. Nah, peugah meunoe. As-saumu ilajul kasiru minal amrad. Tujuan puasa, hikmah daripada puasa adalah untuk peuubat kebanyakan daripada penyakit. Peue-peue sakét puléh gara-gara tapuasa. Nyoe nyang sama-sama teupeue. Bék tapeugah ata hana deuh, memang ata nyan cit na. Ma alasan ureuëng peugah hana puasa, asam lambung. Pakon hana puasa, sakét mah. Pakon hana puasa, kureueng darah. Nyan alasan, nyan alasan peujeuet-peujeuet. Nyang keubeue buet tapuasa nyoe, puasa adalah untuk peunormal tuboh. Peunormal darah, peunormal badan, peunormal pikeran ngon puasa. Sehingga ureuëng nyang berpuasa nyoe sehat geuh. Walaupun gobnyan tuboh geuh hi hana meusaoh, tapi gobnyan sehat. Sebagai pembuktian, ureuëng keuneuk operasi, yue puasa. Tajak rumoh sakét, tanyoe neuk operasi ataupun kon operasi. Ineuk bi ubat tajak bak rumoh sakét rayeuk. Bék tajak bak puskesmas. Ha, nyan mata ipeuduek-peuduek bak punyueng nyang hana gak udeb, ha. Ha? Ha, am tadong, pi kadang taloe putôh kai sambong, kai pakek plasiban. Mangkibai neuk deungoe, kadang teuka buco. Ha, pada teupeu. Tensi darah ngon Ha, tensi darah, até ta tensi. Nyan ka meutamah kureueng. Kok jih sabe masalah. Ha. Tapi meunyoe teukeudi tajak bak rumoh sakét nyang ka meuhi nyoe rumoh sakét, nyan untuk ineuk bi ubat keu geutanyoe, begitu tatamong nyan trok keunan bak ruang UGD, hana ijok ubat normal ilén, artinya ubat untuk tajieb normal. Kecuali icok darah. Dan hai icok darah. Yue puasa lé. Ha, icok darah meunyoe teukeudi tatamong poh 12, nyan teungoh poh 6 baru icok, ataupun poh 7. Yue puasa paleng kureueng dit that 4 jeuem. ataupun 5 jeuem, adakala 6 jeuem, na nyang yue puasa 8 jeuem. Keupeue? Untuk steril darah. Sabab meunyoe teukeudi na tapajoh makanan dalam jeuem nyan, inoe tapajoh makanan, nyan hana jicok darah tanyoe. Meucampu darah tanyoe deungon ata nyang barô. Sedangkan untuk jiteupeue tanyoe sigohlom sakét kiban darah teuh, bék na makanan ilée siat. Medih yue puasa. Hai walaupun puasa, puasa medih nyan puasa imsak. Menahan diri daripada makan, minum. Imsak pada logat, puasa pada logat. Nyan inan laju deuh. Na ureuëng han puléh-puléh geuh, kanker. Ureuëng kanker hana puléh-puléh. Peue nyang geumubat, putra nyang geupajoh, putra nyang geukonsumsi nyang jeuet keu ubat, teutap hana berfungsi keu gobnyan. Sakét gobnyan lagée biasa. Geujalani puasa setahun, bibit kanker nyan maté. Sabab dasar kanker daripada makanan. Watée salah makanan udeb jih. Watée geujaga droe geuh hana geupajoh makanan, hana geujieb minuman nyang jeuet keu udeb jih, manfaat taturi lé geutanyoe. Udeb kanker pun ngon ié seuuem, ataupun udeb kanker nyan ngon ié kupi, ngon ié maméh, ngon ié sirup. Watée hana tapuasa, sapeue ié ju hana. Sama dengan jih nyoe pergerakan kanker nyan putôh. Putôh keudroe. Karena jih tiga ngon makanan. Meunyoe teukeudi makanan nyan hana tapajoh, ié hana tajieb, jih hana pat udeb. Hana fungsi, ujong-ujong maté keudroe. Makanya geupeugah, puasa itu adalah sumber kesehatan. Meunyoe na ureuëng peugah gobnyan han ék geupuasa karena sakét mah geuh, nyan kon alasan. Nah, lagée awak ilakée fatwa baroesa. Hah? Ha, mengingat sedang corona, ilakée fatwa beupré puasa, mangka ilham. Nyan teuk tajak rumoh sakét, awak keunong corona jak rumoh sakét untuk icok swab nyan, untuk icok swab, untuk cok nyan, geuneuhe ini itu tu, iyue puasa kah? Meunyoe teukeudi han ibi puasa, sama dengan ka brat corona bak jih. Kiban taneuk pareksa? Ilakée beupré puasa, óh watée trok rumoh sakét, iyue puasa. Bertentangan permintaan dengan kejadian. Ha, teuma soe nyang lakée nyan pat teusoe manusia. Ha. Corona, gara-gara corona phon pakat pré puasa hai tapike. Bak geutanyoe nyoe hai tapike lé. Ilakée fatwa 15 minét saboh. Lakée fatwa seumayang bék payah tu, seumayang jeuet. Teuma bék payah tueng seumayang. Beujeuet tayamum. Dudoe bék na tayamum, bék na tueng seumayang. Nyoe meunyoe na corona 15 uroe treuk, ka ilakée fatwa bék na seumayang. Ha, ataupun seumayang keu timu. Hai tapike, ha, peunyakét pungo. Habéh pungo ureuëng dong gara-gara peunyakét na. Ha, han sép tensi, ya. Han sép tensi iman. Ha. Makanya, meunyoe teukeudi taneuk ngieng lé geutanyoe deungon pandangan syariat, tanyoe nyoe ureuëng Islam deungon pandangan syariat, puasa adalah sumber kepada kesehatan. Ureuëng puasa Senin Hameh nyan jareueng sakét geuh. Artinya jareueng sakét nyang berbentuk sakét dalam. Oh, na ureuëng geupuasa lagée nyan, sabe-sabe geupuasa. Geupuasa, hana uroe nyang hana geupuasa. Sakét geuh cit, nyan kon salah puasa. Berarti gobnyan telah berusaha sesuai dengan anjuran syariat beu le puasa, sakét geuh cit watée geupuasa. Nyan berarti ureuëng nyan ka geujalani peurintah, geujok sakét lé Allah, nyan untuk menambah kekuatan iman, geutéh keusabaran. Nyan, lam buleuen Ramadhan nyoe, tanyoe hai sesuai deungon tanyoe beuet, tanyoe geularang jangan terlalu mementingkan perkara duniawi. Ha, pajoh makanan meuseunang-seunang nyang geukheun deungon tarafuh. Ha, pajoh makanan tanyoe, jieb minuman nyang mangat-mangat. Lam buleuen puasa nyan, tanyoe nyang normal jih peue? Watée buleuen puasa nyan beu le geuyue konsumsi nyang maméh. Kon maméh-maméh that, maméh nyang ukuran standar syariat. Nyang teuh maméh ukuran standar syariat nyan, nyang keu maméh kurma. Ha, meunyoe tabuka puasa, beugét ngon nyang maméh. Pakon? Ngat menguatkan. Menguatkan tuboh teuh. Nyang glukosa nyan untuk dipeukuat, Putra na nih cairan nyang na lam badan. Aneuk kurma, bak kurma nyan, dalam aneuk kurma nyan na maméh. Teukeudi tanyoe hana aneuk kurma, saka mantong tapajoh meusaboh sendok, ka lagak. Dan begitu tapajoh ata maméh langsong troe. Ureuëng nyang beu-o geupajôh bu, geutem jieb ie saka, tiga geuh. Arahan syariat geuyue buka puasa ngon nyang maméh. Ka ngon lumang. Tanyoe lumang. Ha, nyan lheueh na lumang, lheueh na lumang rapoh kan? Na ujong lumang lom. Ha, meuhampai, ha? Ha, meunyo teukeudi hana lumang siuroe sikrek watèe buka puasa, nyan hai cah, alasan hai meuteraweh. Ha, watèe lheueh keunong lumang, ya uleue laén lheueh ngon lumang. Ha, meutateu'oh, bi. Ha. Jadi, geupajôh makanan lé geutanyoe nyang sesuai dengan standar tuboh teuh. Ha, geuyue jieb ie nyang, ha, tanyoe tapeugah geuyue jieb ie, meunyo dalam syariat tanyoe geuyue jieb ie nyang leupie. Kon ie éh. Ie nyang teuduh. Ha, nyang ka lheueh tapeumasak, ie nyang ka steril ngon keuseuhatan, bèk ie hangat. Karena Rasulullah hana geujieb ie hangat. Ie hangat nyan dapat meuleumahkan maidah teuh. Di tajieb ie hangat nyan, meuri ju su-u hi sang tiga teuh. Perasaan, tapi that treuk tanyoe leumoh. Leueb tiga meuhi tiga badan, tetapi pencernaan geutanyoe meuleumah. Sedangkan Nabi ka lheueh neupeugah, peue kheun, "Al-butun ra'sul marid." Sumber penyakit daripada pruet. Organ paling mematikan meunyo teukeudi hana beureh limah teuh. Karena inan sumber mandum. Putra nyang trok jih tukang olah. Meunyo hana beutôi jih, meumasalah darah. Meunyo hana beutôi jih, meumasalah leumak. Meunyo hana beutôi jih, meumasalah dumpeue-dumpeue. Nyang keujeuet geuyue jaga beugöt. Ha. Ka.